Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг уавӕры фӕтк снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны фӕндзай фонд цӕрӕн пункты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый радзурдзыстӕм. Ӕнӕӕрдзон хорзӕхӕй ныр ӕртӕ къуырийы Къора-Урсдоны цӕрджыты тыхсын кӕны доны фарста сӕ уавӕр цӕмӕн афтӕ у ӕмӕ кӕд аивдзӕн, уый тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ сезонмӕ гӕсгӕ пайда сты адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Цӕмӕ хъӕуы фыццаджыдӕр ӕргом здахын дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ ӕлхӕнгӕйӕ, уый базыдтам. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты бинонтимӕ. Республикӕйы разамонӕг сын ракодта тӕфӕрфӕс ӕмӕ сын радта лӕгдзинады ордентӕ. Уыдон аккаг ӕфсӕддонтӕ сӕ амӕлӕты фӕстӕ систы Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ. Се фсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты равдыстой лӕгдзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ ныфс. Сергей Меняйло ма загъта, нӕ республикӕ дарддӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн хӕстонты бинонтӕн. Мадзалмӕ архайдтой фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ, республикӕйы ӕфсӕддон комиссар Владимир Скоморох, стӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн паддзахадон ӕххуысы фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй регионалон филиалы директор Хетӕгкаты Маринӕ. Ӕндӕр темӕтӕм. Цӕгат Ирыстоны фӕндзай фондз цӕрӕн пункты бӕрзонд температурӕйы аххосӕй снысан кодтой зынгсирвӕзтыты ныхмӕ сӕрмагонд фӕтк. Фӕстаг къуыримӕ ахуыссын кодтой 99 ӕрдзон зынгсирвӕзты. Арвы комы фӕндаг ӕмӕ Транскам кусынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Рады ис 1000 уӕзласӕн хӕдтулгӕйӕ фылдӕр, уыдонӕй 770 пайда кӕнынц сӕрмагонд ӕрлӕууӕн бынатӕй. Фыццӕгӕм сентябрӕй республикӕйы дӕс скъолайы байгом кӕндзысты Курчатовы кълӕстӕ. Ацы бонты горӕтгӕрон районы ахуыргӕнӕндӕттӕ райстой ӕхсӕз автобусы, Рахизфарсы район та фондз. Ныхас ма цыд Ростовы атомон электростанцӕйы энергон блокы куысты къуылымпыдзинӕдтыл. Уӕрӕсейы хуссар хайы ныртӕккӕ ӕххӕстӕй нӕй электрон тых, республикӕ фарста аиуварс кодтой, фӕлӕ Системӕ нырма ис тӕссаг уавӕры. Сергей Меняйло бабар кодта хъуыддагмӕ ӕппынӕдзух цӕст дарын. Где можем сэкономить в случае, если опять будет введен режим веерного отключения? Или это веерное отключение – это снижение потребления электроэнергии. Те потребители, да, которые на сегодняшний момент не обеспечивают жизнедеятельность республики. И те потребители, на которых можно сэкономить. А не так, чтобы квартал отключать, к примеру, или там населенные пункты. Надо просчитать мощность, которую мы потребляем со всеми потребителями, это по населенным пунктам в том числе, и посмотреть, где можно сэкономить эту мощность. И за счет нее вот, снизить потребление электроэнергии, но дать по возможности не отключать жилой сектор. Цӕгат Ирыстон кӕсагуадзӕны куыстуӕтты хсӕн Цӕгат Кавказы у фыццаг, уыимӕ ма бӕстӕй дӕр ис раззагдӕрты хыгъды. Уый тыххӕй йӕ телеграм-канал фехъусын кодта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2017 азы кондады гуырахст уыд 340 тоннӕйы, ивгъуыд аз та 6000 тоннӕйӕ фылдӕр. Ацы къабазы хъомыс ӕнтыстджынӕй рӕзы. Экспертты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны бон у афӕдзмӕ 30 000 тоннӕйы уадзын. Ныртӕккӕ республикӕйы кусынц 62 профилон куыстуаты. Ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуынц егъау инвестпроекттӕ, се хсӕн Остров Аквакультура ӕмӕ Орлан Фиш. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Остров Аквакультура 2009 азмӕ проектмӕ гӕсгӕ фӕнд кӕны 10 000 тоннӕйы балер кӕсаг уадзын. Цӕгат Ирыстоны афӕдзы кӕронмӕ байгом кӕндзысты 13 рӕзты тӕлмы ӕмӕ дыууӕ ног кванториумы. Сергей Меняйло куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныридӕгӕн ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ исын райдыдтой: микроскоптӕ, лабораторон ӕмбырдгондтӕ, 3D принтертӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ног фӕрӕзты фӕрцы 1300 сывӕллонӕн сӕ фылдӕрӕй фылдӕр хъӕутӕй афтӕмӕй фадат уыдзӕн нырыккон ахуырады гӕнӕнтӕй пайда кӕнын. Ӕмткӕй райсгӕ республикӕйы кусы 125 рӕзты тӕлмы ӕмӕ ӕхсӕз кванториумы. Сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕн ис хорз гӕнӕнтӕ робототехникӕйы архайынӕн, мультфильмтӕ ныв кӕнынӕн, скъолайы предметтӕ ахуыр кӕнынӕн. Нацпроект Ахуырад хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы физикӕйӕ, математикӕйӕ, конкурсты ӕмӕ конференциты уӕлахиздзауты хсӕн рӕзы хъӕуты сывӕллӕтты нымӕц. Фылдӕр рауагъдонтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттынц бӕрзонд балтыл. Ӕмӕ куыд хатдзӕг равзарынц инженерон-техникон здӕхтытӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕкъаддӕр ӕгуыст адӕмы нымӕц. Кӕд 2015 азы уыдысты 12 000, уӕд ныртӕккӕ официалон ӕгъдауӕй регистрацигонд сты 2680 ӕгуыст адӕймаджы. Хъуыддагыл хорзырдӕм ахады программӕты ӕххӕсткӕнынад, зӕгъӕм, «Содействие занятости» федералон проектмӕ гӕсгӕ нысангонд ӕрцӕуынц фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн курсытӕ. Уымӕй уӕлдай ма республикӕ бацархайы куыстдӕттыны ӕппӕтуӕрӕсеон армукъайы. Апрелы йӕ бабӕрӕг кодтой 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Арӕх адӕм ахӕм мадзӕлтты фӕрцы ссарынц куысты бынӕттӕ. Дзуапдӕттӕг комитеты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, ахсджиаг у комитеты хыгъды слӕууын, цӕмӕй специалисттӕ алы адӕймагӕн дӕр ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕной. Ис мӕм уыцы куырдиат, цӕмӕй нӕ адӕм, куыст чи ары йӕхицӕн, ӕгуыст чи у, цӕуой сӕхӕдӕг комитетмӕ, службӕмӕ ӕмӕ сӕхи ӕвӕрой учетмӕ, куыд ӕгуыст, науӕд куыст чи ары, ахӕм адӕм. Уымӕн ӕмӕ уӕд сын уыдзӕни фадат базонын, кӕм цы куыст и, кӕм цы куыстдӕттӕг и, цы мызд фидынц ӕмӕ алцыдӕр. Ӕмӕ уӕд махӕн дӕр уыдзӕни ӕнцон адӕмӕн баххуыс кӕнын. Уый мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм уый бамбарой ӕмӕ службӕмӕ цӕуой сӕхӕдӕг. Аиуварсгӕнинаг фарста ныр ӕртӕ къуырийы дӕргъы Урсдоны цӕрджытӕ сты ӕнӕдон. Ӕмӕ ма иу кӕд раздӕр цалдӕр сахатмӕ баурӕдта, уӕд ныр ӕппындӕр нӕ кӕлы. Цӕрджытӕ тыхсынц, ныр сӕ ӕрдзон хорзӕх суадонӕй хӕссын хъӕуы сӕ уавӕры тыххӕй, фӕхабар кодтой нӕ телекомпанимӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сейчас сын собирает душевую, вот, чтобы там дневной купаться хотя бы. Ӕмӕ афтӕмӕй тухӕн кӕнынц Урсдоны цӕрджытӕ. Хъӕуы дон нӕй ныр дыууӕ боны. Уӕвгӕ ахӕм уавӕр сӕвзӕрд ӕртӕ къуырийы размӕ. Уӕд-иу доны цыд баурӕдта цалдӕр сахатмӕ, фӕлӕ та-иу рацыд. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй ма ахӕм уавӕр уыд фарон дӕр, сӕ фарстайы фӕдыл бӕрнон кусджытӕм дӕр бацыдысты. Подписи собрали, отнесли в прокуратуру, потом к нам прислали этого лабораторию, и вода у нас была грязная, сильно грязная. Мы пили грязную воду. Фӕлӕ уавӕр хорзырдӕм нӕ аивта. Дон куыд чъизи уыд, афтӕ у ныр дӕр. Уый аххосаг та сты сыгъдӕггӕнӕнтӕ. Дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ сыгъдӕг кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ дон ӕмбырд кӕнынц хъӕуы суадоны. Куыд нуазынӕн, афтӕ хӕдзары куыстытӕ кӕнынӕн дӕр. Ӕмӕ уый ӕнцон хъуыддаг нӕу, сӕ хӕдзӕртты цы донцъирӕнтӕ ис, уыдон дӕр не ххӕссынц доны ӕлхъывдадыл. Но это вы его сейчас включили, и он вот так работает, да? Да, воды нет, он не может качать. Там в системе воздух. И то я его подключил напрямую. Я реле отключил датчик. Автоматика. Он сейчас отключен. И он напрямую двигатель крутит. Уавӕр аххосаг раиртасыныл бацархайдтам мах дӕр. Дыгуры районы доны куыстуаты директор Тауаситы Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг аххосаг у, доны бӕрц зынгӕ кӕй фӕкъаддӕр, уый. Донуаты ахӕм фарста сӕвзӕрд ӕнтӕф бонты аххосӕй. Дебит скважин уменьшился. И в связи с одной из причин является большое водопотребление населения в большом количестве. Ну, понятно, что из-за погоды, значит, существенно увеличился расход воды. Ну и есть факты недобросовестного отношения некоторых граждан к расходованию воды. Цӕрджытӕ дон ауадзынц ӕмӕ боны дӕргъы фӕкӕлы сӕ цӕхӕрадӕттӕм. Хи хӕдзӕртты уый арӕх вӕййы, зӕгъынц специалисттӕ. Фӕлӕ ма уавӕрӕн ис ноджы иу аххосаг. Къора-Урсдоны ӕмӕ Хъарман-Сындзыхъӕуы хсӕн системӕйы ис ныллӕг ӕлхъывдад. Цӕрджытӕ кӕрӕдзиуыл нӕ хъуыды кӕнынц. Жители самовольно. Это никак это не остановишь, они самовольно доступ есть к люкам, и там винтель, который, которым управляется. Работники водоканала их устанавливают, чтобы равномерно у всех вода была. Ну, кому-то хочется, чтобы напор больше был. Уыимӕ ма адӕм разы не сты, дон ын сӕ фидын кӕй хъӕуы, уыимӕ дӕр. Афтӕмӕй та сӕм дон сӕ хӕдзӕртты нӕй. Лыггӕнинаг фарстайыл архайын райдыдтой, Хъарман-Сындзыхъӕуы донуат куы фӕзына, уӕд уавӕр аивдзӕн. Ныридӕгӕн специалисттӕ кусынц бынаты. Гукаты Ирина, Ксойты Тамила, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Витаминтӕ ӕмӕ пайдайаг буаргъӕдтӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты. Организм низы ныхмӕ свӕййы фидар. Органтӕ райдайынц хуыздӕр кусын. Сӕрдыгон ӕппӕты хуыздӕр цавӕр дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ сты, уый базоныны тыххӕй не сфӕлдыстадон къорд аныхас кодта специалисттимӕ, бабӕрӕг кодта дуканитӕ. Цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой, уыимӕ уӕ зонгӕ кӕнӕм. Сӕрдыгон дуканиты хъӕздыгдзинадӕй цӕст райы. Дыргъты алы хуызтӕй тӕрхӕджытӕ зӕу-зӕу кӕнынц. Рӕгъӕд, аив ӕмӕ экзотикон кӕй хонынц, уыцы дыргътӕй райдай ӕмӕ хуымӕтӕг сӕрдыгӕттӕй фӕуы. Рамбутан, папайя, питахайя, маракуйя, манго. Адӕм сӕ ӕхсызгонӕй ӕлхӕнынц, фӕлӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фылдӕр витаминтӕ ис ацы афоны дыргъты. Сӕ уарзондӕртӕ сты балтӕ, алтъамитӕ, харбызтӕ, неситӕ, фӕткъуытӕ ӕмӕ кӕрдотӕ. Нектарин узбекский за 180. Уӕййӕгты хыгъды нӕм ис Узбекистанӕй ласт нектарин 181 сомӕй. Ис ма нӕм алтъами легъуи, йӕ килограмм кӕны 300 сомы. Дыргътӕ нӕм иууылдӕр сты алы хуызтӕ ӕмӕ алы аргъӕй. Дыргъты хуызтӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕнынц. Халсартӕй ӕппӕты парахатдӕртӕ сты Пъамидортӕ ӕмӕ джитъритӕ. Уӕйгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕргътӕ ивгъуыд азӕй нырма нӕ фӕивтой, фӕлӕ ӕлхӕнджытӕ уыцы хъуыдыимӕ разы не сты. Естественно, все дорожает, в том числе и фрукты, овощи тоже. Все очень подорожало, да. Сложно становится, но как-то выкручиваемся. Честно хочу сказать, что Раст зӕгъгӕйӕ, ныртӕккӕ нӕ республикӕйы рӕстӕмбис бинонтӕн сӕ бон кӕрдотӕ ӕмӕ киви балхӕной, уый гӕнӕн нӕй. Республикӕ архайы фылдӕр бынӕттон продукци парахат кӕныныл. Хӕдзарадтӕ рӕзынц, фӕзынынц халсарты ӕмӕ дыргъты ног хуызтӕ. Специалистты хӕс та у ӕргътӕ ӕппынӕдзух иу ӕмвӕзадыл дарын. Сегодня хочу сказать, что выстраивается системная работа в республике, именно системная, не единичные хозяйства, которые занимаются, допустим, фруктами либо овощами, а системный подход идет. Ну, видимо, жизнь заставляет работать так активно наших сельхозтоваропроизводителей, и они работают слаженно, активно и так далее. А министерство выполняет свою работу в деле налаживания связей, контактов, которые необходимы для успешного результата, успешной работы. А цель одна – это продовольственная безопасность республики. Специалистты амынддзинадмӕ гӕсгӕ алы дыргъӕй дӕр афоныл пайда кӕнын хъӕуы. Отдзы вӕййы ӕппӕты фылдӕр витаминтӕ. Ныртӕккӕ фынгыл хъуамӕ ӕппынӕдзух уой дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ, фӕлӕ уый фӕдыл дохтыртӕм сӕхи хъуыды ис. В любом возрасте мы должны получать максимально Алы кары адӕймаг дӕр хъуамӕ иса алыхуызон витаминтӕ, клетчаткӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сывӕллӕттӕн дыргътӕ дӕтгӕйӕ хъуамӕ хынцӕм арӕх аллергийӕмӕ кӕй расайынц, уый, уӕлдайдӕр та хъарм бӕстӕтӕй ласт дыргътӕ. Ацы аз сӕрд тынг ӕнтӕф рауад. Дохтыртӕ сидынц, цӕмӕй хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ лӕмбынӕг кӕсой. Ахсджиаг у зымӕгмӕ организм хъӕугӕ витаминтӕ ӕмӕ микроэлементтӕй бафсадын. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырдтӕм хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты. Стауын зӕгъын, хӕрзизӕр.